Cześć, dzisiaj chcę przedstawić nasz nowy, aktualny serwer Internet, na którym zapraszam Was już jutro. Dzisiaj Wam go tylko przedstawię, do tego widzimy się zaraz. Pierwsze co, to mój spawna, taki lepiej tak się prezentuje. Aktualnie jest ten tryb taki survival, przeczytajcie sobie tam. Dajcie, ja poczekam. Który po kliknięciu jestem właśnie tutaj na trybie serwer startuje już jutro. Pamiętajcie o kicie, takim ukośnik FTP jest kluczowe tutaj. Jak wypoznacie dopiero jutro. Dlatego dziękuję za oglądanie i trzymajcie się, ale subskrybuj wideo.